Kalau meitua cuma, "Pa, minta kok doi blanja 100." "Oh, mato dang, kalamaring napa?" "Oh, mulai besok ngana jo tu pigi di pasar, eh. Nah, kong nanti kita kase akang ngana 150." Aduh, baru dia mo beli baras. Itu ada bawa itu. Setiap bulan kita kase doi pa ngana. Nah, setiap ngana cuma beking apa? Ngana beking apa? Kong dia bilang bagini, "Aduh, ngana dang, eh." Iya. Kong dia bilang bagini, "Napa?" Iya. Ngana tu pi pasar. Napa, napa, napa? 50 ribu ngana pake blanja di. Iya. Kong dia bilang, "Ngana jo kwa tu blanja." Kong dia bilang, "Ngana jo, ngana ibu rumah tangga." "Oh, iyo dang, iyo, iyo. Kita blanja." Iya. Ini 50 ribu ini, ngana tau kita mo blanja for 1 tahun punya. Wih, lama kuma itu. Aduh, apa itu? Kita mo beli kalender. For 1 tahun punya. Supaya lia-lia jo tu kalender dari Januari sampe Desember. Kong ngana talang-talang luda. Kong ngana talang luda jo. Sekarang memang ngana bawa 100, aduh, tomat jo pe mahal. Iyo. Rica so mahal. Samua untuk naik. Rampa-rampa. Kita selalu bilang cuma ujang tu turung kasiang. Iyo, betul. Aduh, untuk bilang ya, no, mar so bagitu, kang. Iyo. Nah, en banyak sekarang musti apa, bicara ini kurangi kemiskinan. Memang sekarang so, torang pe bendar, so mulai banyak orang, so mulai rame. Hati-hati dengan tu apa, Tin? Copet. Copet. Dengan tu bukan cuma copet, dengan tu orang-orang ja modus-modus. Hipnotis, hipnotis, hipnotis. Modus, jangan sampe Utu pernah, Utu pernah kejadian. Nah. Dia bilang bagini, ih, dia tahu, dia bilang, "Eh, aduh, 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 ta pe tamang kang." Utu bilang, oh, meitua bilang, "Sapa dia?" "Ih, nintau." Mar dia bilang, "Aduh, kita kok datang di Manado bagini, bagini." Aduh, modus kata dia ini. So dia Utu bilang. So dia, jang percaya. Mar Utu le tabadiang. Terpaksa Utu bilang, "Kasi jo ke sana 20 ribu, kasiang." Iyo to. Aduh, langsung. Langsung tailang. Kong tu tanta kasiang di situ ada ba jual pernak-pernik. Dia bilang, "Aduh, tadi itu kasiang bapak itu dia tukang apa, penipu dia." Aduh, pantas kote dia pe cepat dia da. So itu mah hati-hati. Harus hati-hati. Harus hati-hati sekarang. Oke.